omombe bwebunge ya West Mugrango omosike wa Steve Mogaka nigo atuguteirare ekerengereri kia bange buna nere ule magega yogotabekwa kwe university ase county Nyamira kolengano musike Steve Mogaka nigo kumusana kwa negative gati university ya Nairobi ya university ya Kisii na boigo university eli ya Eldoret igoro ase university ya Takere kobekwa kuikira ase chishiringi chia rwetu shiringi milioni ya mia mo chiko chake university ya Tichenzemo cheki abanyaru boigo musike Steve Mogaka nigatamna litugura Jumatatu nigaraje kuikaboswe kigambiro na korusia ekina keria nyatakabaga goikia bosibwe kigambiro kyo yokugania university yo gotagachwa ase Chinsemo cheki abanyaru boigo musike Steve Mogaka nigatana litugura Jumatatu nigaraje kuchakia na boigo kwena na chief form jeji pasari ase bunge yo ya West Mugrango Molikeito Fatika Disemba nigatorera ni robot ru asenjira yobokirano Familia eyo yomugaka erikana mugaka nigo rero batwara umuyega bwa masabo ayo aragwa ne kanisa ya Nyabite SDA yokumunyera umongira Josephine Anyona boyo usiretie ubugima bwaye ase ense ya USA kubwatekana no burwire bwa kansa nigo boigo amatanga aye aba ense yo ya USA Evans Anyona no mugaka oye umusubati Josephine ya ikomotinyo osita abanyagitari bakanyora notwarire uburwaire geteko kare kororeka nesenda uburwaire obwansi bokoro kunga sacral cancer igatoka na Mario taringa roro aranyale kuburwenye ibonga uburwaire obwo nabo bwa morusia senseye bokoro kunga sacral cancer Ensemo yende nigo umubunge o West Mugrango musike Stephen Mogaka akwanira igoro yemeroberio abekire ensemo yogocha gusira kisemi ase ebunge eyo wetera ububagi bwechipasari abekira tugwaso mwakoyo I going to go school to school otareka bali muna abana establishing kebagorete tubasire so that the next examination yo tugocha gukora we want to shake yense because our dream in West Mugrango is to be the best constituency, a modern constituency. Chibese chi basari nkeigo chiabete released with church constituency. We want to confirm ya abara na abayiburi ba West Mugrango constituency. Na chi form twarangeretie abana bayicobiye iburi basari njino mu accountant wanzira mambia Jumatatu igo togwa kesabu yechi application kire valid kiaretrwe tukigambere kibese toire ki basari kiro mwana ali kirwe echeki igoro yengana ye university ya Nyamira nigo umubunge uyo agenderera gusingerera kuna ritikoria Jumatatu wiki enya nigo arache korusia ekina bene kurwase ekigambiro ekyo kerigetie gutanga okwagachwa kwe university ya Nyamira ase Chinsemo kya Kyabonyoru igo nabatangasirete na rero bunango kuresa bato yane igabuna nayo kurire rosafi tintegeti bitina Nyamira atol ritikoria Jumatatu bantu wa mangaseti moche saa 6:30 ngende na inwe paka kotini Nyamira ndusie kine kiororo boigo nigo akwanira obwagare eki kyamwirerete ere kogenda ekigambiro eryo kurigia gutanga university eyo kwagachwa Kyabonyoru kinakorete nkagenda kotini kobori court serikali nebegete university Eldoret Kyabonyoru igobore mu bwa Kyabonyoru ibore locked to Eldoret ngakitoko kora egekorera baegereire nge university na ndege ya Kisii egende Kyabonyoru. So I said court tuanchere mosibore Eldoret ku Kyabonyoru egereri baga Kisii yebero egekorera nchikobero ibiri Chingaki echecho osegetire enyagitari yebirengo ebinene boigo kwagachwa Kyabonyoru eyo erache gokonya baria barache kwegera obonyagitari agache university agache nyagitari mo gosomeria abanyagitari abu Kyabonyoru by 2027 tubakire chinko bitwarwero ko mutakoretigo narange iria bagusimwezi manyanga sare yentonyeri kabosa abantu bagutoikie kingi bunaba ebe no mo MCA
ebe no mochumbe ebe no mugabana kurwa bunotu mugirango mutatoye ti university by 2027 abanotu mugirango bono motokonye wakutokonye kibarua igekweru burayi bwino obwatuikiria hingo ripoteri ya Getembe korwase ebunge eyeiga ya West Mugirango eyo egotoka ime ye county ya Nyamira Jeffatgard Gisemba.